Bienvenidos a este su canal, Orando en Casa. El día de hoy realizamos el sexto día de la novena en honor a la Santísima Virgen de la Inmaculada Concepción. Gracias a las personas que se han unido a este canal para confiadamente realizar esta novena a la Virgen de la Inmaculada Concepción y obtener las gracias necesarias para tener nosotros una buena relación con Dios. Digamos esta frase, que nuestra vida sea un sí a Dios, asumiendo las necesidades de los demás. Esta es una frase del Santo Papa Francisco, antes de rezar la oración mariana del Ángelus del 8 de diciembre. Comencemos. Por la señal de la Santa Cruz de nuestros enemigos, líbranos, Señor, Dios nuestro, en el nombre del Padre, del Hijo y del Espíritu Santo. Amén. Acto de contrición. Señor mío Jesucristo, Dios y hombre verdadero, ante tu divina presencia reconozco que he pecado muchas veces y porque te amo sobre todas las cosas, me pesa haberte ofendido. Ayudado de tu divina gracia, propongo no volver a caer más, confesarme y cumplir la penitencia que mi confesor me imponga, que así sea. Invoquemos al Espíritu Santo. Ven, Espíritu Santo, llena los corazones de tus fieles y enciende en ellos el fuego de tu amor. Envía, Señor, tu Espíritu y renovarás la faz de la tierra. Oh Dios, que llenaste los corazones de tus fieles con la luz del Espíritu Santo, concédenos que, guiados por el mismo Espíritu, sintamos con rectitud y gocemos siempre de tu consuelo. Por Jesucristo nuestro Señor. Amén. Digamos esta jaculatoria para dar luz inmortal, siendo vos alba del día. Sois concebida María sin pecado original. Nuevamente digámoslo. Para dar luz inmortal, siendo vos alba del día. Sois concebida María sin pecado original. Oración. Oh Reina Purísima de los ángeles y de los hombres, mil gracias y alabanzas te damos, porque a las puertas de la vida hallaste la dracma preciosa que perdimos todos en nuestro primer principio, hallando la gracia que te salió al encuentro y a la divinidad que te esperaba en los umbrales de la naturaleza, tomando tus potencias en el primer instante de su ser, el nobilísimo objeto que las estrenó porque se creaban solo para ti. Te rogamos, purísima Señora, en tu purísima concepción, ser sin conocer a Dios, ni conocimiento sin amor, ni amor sin merecimiento. Nos concedas conocer a nuestro buen Padre Dios, para que conociéndole le amemos, amándole le poseamos y poseyéndole le gocemos por toda la eternidad. Amén. Oración preparatoria. Dios te salve María, llena de gracia y bendita más que todas las mujeres, Virgen singular, Virgen soberana y perfecta, elegida para Madre de Dios y preservada por ello de toda culpa desde el primer instante de tu concepción. Así como por Eva nos vino la muerte, así nos viene la vida por ti, que por la gracia de Dios has sido elegida para ser madre del nuevo pueblo que Jesucristo ha formado con su sangre. A ti, purísima madre restauradora del caído linaje de Adán y Eva, venimos confiados y suplicantes en esta novena para rogarte nos concedas la gracia de ser verdaderos hijos tuyos
y de tu Hijo Jesucristo, libres de toda mancha de pecado. Acuérdate, Virgen Santísima, que fuiste hecha Madre de Dios, no solo para tu dignidad y gloria, sino también para la salvación nuestra y provecho de todo el género humano. Acuérdate que jamás se ha oído decir que uno solo de cuantos han acudido a tu protección e implorado tu socorro haya sido desamparado. No me dejes, pues, a mí tampoco, porque si no me perderé, que yo tampoco quiero dejarte a ti. Antes bien, cada día quiero crecer más en tu verdadera devoción y alcánzame principalmente estas tres gracias. La primera, no cometer jamás pecado mortal. La segunda, un gran aprecio de la virtud. Y la tercera, una buena muerte. Además, dame la gracia particular que te pido en esta novena, si es para mayor gloria de Dios, tuya y bien de mi alma. Amén. Bendita sea tu pureza y eternamente lo sea, pues todo un Dios se recrea en tan graciosa belleza. A ti, celestial princesa, Virgen Sagrada María, yo te ofrezco en este día, alma, vida y corazón, mírame con compasión, no me dejes, madre mía, y asistidme en mi última agonía, que así sea, jaculatoria. Ea pues, señora abogada nuestra, vuelve a nosotros esos tus ojos misericordiosos. Digamos nuevamente, ea pues, señora abogada nuestra, vuelve a nosotros esos tus ojos misericordiosos. Amén. Oh Santísimo Hijo de María Inmaculada y benignísimo Redentor nuestro, así como preservaste a María de todo pecado mortal en esta vida, y a nosotros nos das gracia para evitarlo y el sacramento de la confesión para remediarlo. Así te rogamos humildemente, por intercesión de tu Madre Inmaculada, nos concedas la gracia de no cometer nunca más pecado mortal. Y si incurrimos en tan terrible desgracia, la de salir de él cuanto antes, por medio de una buena confesión. En este momento realicemos la petición que le traemos a la Santísima Virgen de la Inmaculada Concepción. Meditemos el día sexto. Oh Santísimo Hijo de María Inmaculada y benignísimo Redentor nuestro, así como desde el primer momento infundiste en María con toda plenitud las virtudes sobrenaturales y los dones del Espíritu Santo, así te suplicamos humildemente por intercesión de tu Madre Inmaculada, nos concedas a nosotros la abundancia de estos mismos dones y virtudes, para que podamos vencer todas las tentaciones y hagamos muchos actos de virtud dignos de nuestra profesión de cristianos. Bendito sea Dios, Padre de nuestro Señor Jesucristo, que por Él nos ha bendecido desde el cielo con toda bendición del Espíritu Santo, porque nos ha elegido en Cristo antes de la creación del mundo para ser santos e inmaculados en su presencia, por el amor, destinándonos ya entonces a ser adoptados por hijos suyos por medio de Jesucristo conforme a su querer y a su designio, a ser un himno a su gloriosa generosidad, a Él por quien entramos en herencia elegido de antemano según el previo designio,
del que realiza todo conforme a la decisión de su voluntad para hacer nosotros alabanza de su gloria. Amén. Digamos las tres Ave Marías. Oh Señora mía, oh Santa mía, así como Dios Padre por su omnipotencia te hizo potentísima, así y te suplico que me asistas en mi muerte, expeliendo y quitando todo lo que me fuera contrario. Dios te salve María, llena eres de gracia, el Señor es contigo. Bendita tú eres entre todas las mujeres y bendito es el fruto de tu vientre, Jesús. Santa María, Madre de Dios, ruega por nosotros los pecadores, ahora y en la hora de nuestra muerte. Amén. Oh Señora mía, Santa María, así como tu Hijo Santísimo se dignó darte tanta claridad y conocimiento, de suerte que alumbras al cielo con tus luces, así yo te suplico que en la hora de mi muerte alumbres e ilumines mi alma con el verdadero conocimiento de la fe, corroborándola de suerte que no la manche alguna ignorancia o error, así sea. Dios te salve María, llena eres de gracia, el Señor es contigo, bendita tú eres entre todas las mujeres, y bendito es el fruto de tu vientre, Jesús. Santa María, Madre de Dios, ruega por nosotros los pecadores, ahora y en la hora de nuestra muerte. Amén. Oh Señora mía, Santa María, así como el Espíritu Santo con su amor a ti lo infundió totalmente, así te suplico que te dignes darme para la hora de mi muerte la dulce lumbre del amor divino con la cual toda cosa amarga me sea suavísima. Dios te salve María, llena eres de gracia, el Señor es contigo. Bendita tú eres entre todas las mujeres y bendito es el fruto de tu vientre, Jesús. Santa María, Madre de Dios, ruega por nosotros los pecadores, ahora y en la hora de nuestra muerte. Amén. Gloria al Padre, al Hijo y al Espíritu Santo, como era en un principio, ahora y siempre, por los siglos de los siglos. Amén. Gozos, digamos juntos, con gozo y con alegría, cantamos Virgen Sagrada, que siempre fue inmaculada vuestra concepción, María. Jardín de suma pureza, fuiste de flores divinas, libre de sombras y espinas, paraíso de limpieza. La serpiente con fiereza quiso entrar con osadía, mas le rompió la cabeza vuestra concepción, María. Con gozo y con alegría cantamos Virgen Sagrada, que siempre fue inmaculada vuestra concepción, María. Fuente de puros cristales fuiste de Dios consagrada, en vuestro origen sellada con gracias muy celestiales. Viendo tan claros raudales, Lucifer se confundía, por ser libre de sus males vuestra concepción, María. Con gozo y con alegría cantamos Virgen Sagrada, que siempre fue inmaculada vuestra concepción, María. Torre de David sagrada, para dar a Dios asiento, desde el primer fundamento fuisteis en gracia fundada, y con gloria tan colmada Dios para madre os quería, que nunca fue desgraciada vuestra concepción, María. Con gozo y con alegría cantamos Virgen Sagrada, que siempre fue inmaculada vuestra concepción, María. Estrella de la mañana, con divinos resplandores, a los primeros fulgores, con gracia muy soberana, hija de Joaquín y Ana, en vos la iglesia confía, pues no dañó la manzana vuestra concepción, María. Con gozo y con alegría cantamos Virgen Sagrada, que siempre fue inmaculada vuestra concepción, María.
luna llena y muy brillante de gracia y de perfección, se vio vuestra concepción en aquel primer instante, y tan llena y tan constante Dios eterno os prevenía, que nunca tuvo menguante vuestra concepción, María. Con gozo y con alegría cantamos, Virgen Sagrada, que siempre fue inmaculada vuestra concepción, María. Sol purísimo escogido fuisteis al primer oriente, con la gracia conveniente para ser Dios concebido. Cielo y tierra han recibido rayos de suma alegría, pues nunca ocaso ha tenido vuestra concepción, María. Con gozo y con alegría cantamos, Virgen Sagrada, que siempre fue inmaculada vuestra concepción, María. Puerta del cielo segura, fuiste de Dios consagrada y de gracia preparada sobre toda criatura. Vuestro favor asegura franca entrada al alma pía que venera limpia y pura vuestra concepción, María. Con gozo y con alegría cantamos, Virgen Sagrada, que siempre fue inmaculada vuestra concepción, María. Rosa mística y hermosa, la Santa Iglesia os aclama y nuestra patria a vos llama como a su madre piadosa. Defendedla poderosa, pues en vuestro amparo fía, celebrando fervorosa vuestra concepción, María. Con gozo y con alegría cantamos, Virgen Sagrada, que siempre fue inmaculada vuestra concepción, María. Postrados con reverencia, por patrona os veneramos y como a madre os rogamos, nos asistáis con clemencia. A la divina presencia llevadnos como fiel guía a ver con toda evidencia vuestra concepción. Con gozo y con alegría cantamos, Virgen Sagrada, que siempre fue inmaculada vuestra concepción, María. En tu concepción fuiste inmaculada, ruega por nosotros al Padre, cuyo Hijo diste a luz. Amén. Invocaciones a la Virgen de la Inmaculada Concepción. Respondemos, llénanos de gracia por las gracias que tú tienes. María, mandamiento de amor, llénanos de gracia por las gracias que tú tienes. María, mandamiento de alegría, llénanos de gracia por las gracias que tú tienes. María, la alegría encarnada, llénanos de gracia por las gracias que tú tienes. María, excelso mensaje, llénanos de gracia por las gracias que tú tienes. María, viva presencia reflejada, llénanos de gracia por las gracias que tú tienes. María, mandamiento vivo de amistad, llénanos de gracia por las gracias que tú tienes. María, azucena de gracias, digamos juntos, llénanos de gracia por las gracias que tú tienes. María, sostén del peregrino, llénanos de gracia por las gracias que tú tienes. María, eco viviente de amor eterno, llénanos de gracia por las gracias que tú tienes. María, sol de perpetuos resplandores, llénanos de gracia por la gracia que tú tienes. María, luna toda llena de bondad, llénanos de gracia por la gracia que tú tienes. María, aurora luminosa de la misericordia, llénanos de gracia por las gracias que tú tienes. María Santísima de la Inmaculada Concepción, ruega por nosotros. Amén. Oración final. Santísima Trinidad, Padre, Hijo y Espíritu Santo, tres personas y un solo Dios, os sean dadas infinitas alabanzas y gracias en el cielo y en la tierra por el misterio de la Inmaculada Concepción y por todos los demás misterios de vuestra hija,
madre y esposa, la gloriosísima Virgen María, especialmente porque ya en aquel instante la confirmasteis en gracia con un don tan singular que nunca en toda su vida cometió pecado o imperfección alguna, aún la más leve. Os digo, Señor, con todo mi afecto, que me alegro cuanto me es posible de todas las excelencias que le concedisteis, porque son tan en honra vuestra y suya, y que deseo glorificarlos con ella, por ella, hasta la eternidad. Amén. En el nombre del Padre, del Hijo y del Espíritu Santo. Amén. Les deseo el mejor de los días, que la Santísima Virgen de la Inmaculada Concepción derrame sus gracias sobre cada uno de ustedes y sus familias. Bendiciones para todos. Recuerden, esto es Orando en Casa, un canal de oraciones, rosarios, todos realizados con mucho amor para honrar nuestra fe cristiana. Amén. Bendiciones.